Ца дӀайогӀуш. Так, YouTube чохь хилийта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай жуз Ӏамма чекхделира Делан пурбанца тафсир деш. ХӀара дарснаш долочу хенахь дуьйна вай Ӏалашо хилира жим-жим, жим-жим асхьабаш ма Ӏамалара хӀара аяташ Къуръанна Ӏамадан. Цара пхи аят шайна доьссинчу хенахь, я 10 аят доьссинчу хенахь шаьш дехьа ца долара, и дагахь Ӏамийний бен, цунах кхеттий бен, цунца Ӏамал йиний бен аьлла. Иштта 23 шарахь доьссина ду Къуръан. ХӀара цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь Ӏемаш дац. Цундела сих ца луш жим-жима тафсир деш, вай матте а дохуш хьадогӀур ду вай аьлла. Иштта жуз Ӏамма чекхдаьлла вай. Цу юкъера цхьацца Суратул Хьадж сурат ТӀоха дийшира вай. ХӀинца Мулк, Табарак жуз олу вай, иза цунна тафсир дӀадолор ду вай. Делахь вай тӀаьхьа лахара дуьйна хьаладогӀуш ду. Ӏамадеш, жим-жим сурат долу дела. Лекхара вахьа йиш ю, лахара хьалава йиш ю, иштта салафаша Ӏамош хилла. Сурат Ал-Мурсалат. Мурсалат аьлла долу сурат ду тахана тафсир. ХӀара Маккахь доьссина ду, Ӏабдулла ибн МасӀуда боху, радияллаху Ӏанху. ХӀара сурат Мурсалат доьссира Маккахь, шаьш Минахь долчу хенахь, хьех чохь долуш. Мина йоьзу кхойна, тӀулгаш тухуш меттиг ю кхо иза, хьаж дечу хенахь. ТӀаккха ша и пайхамар багара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаэцна ду ша аьлла. Кхечу риваяташкахь боху цо: «أخذت من في رسول الله صلى الله عليه وسلم 50 سورة». Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна багара 50 сурат хьаэцна ду ша аьлла. Иштта цу багара хьаэцначарах, багара бохург хӀун ду? Цунна багахь доьшуш хезча хьаэцна бохург ду иза. Иштта хӀара сурата, кхечу сахьабичуьнгара деана ду, Уммул Фадл бинтул Хьарис, цо аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цомгуш волчу хенахь тӀаьххьара, тхуна хьалхаваьлла имам а волуш дийшира цо хӀара сурат аьлла, маьркӀажа ламазан. Цул тӀаьхьа кхин хьалхаваьлла цо и доьшуш а ца хезара шена аьлла. «والمرسلات عرفا». Кхузахь дуьххьара дуьйцуш дерш Ӏеламнаха жимма къовсам бу кхузахь делахь а, и къовсам кхин чӀогӀа хьуна маьӀна хуьйцуш, доккха маьӀна хийцалуш къовсам бац иза. «والمرسلات عرفا». Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлча, АллахӀ цӀарца дӀадоладо. Ша Ар-Рахман, къинхетаме а волуш, Ар-Рахим, къинхетам беш волуш волу АллахӀан цӀарца дӀадоладо аьлла. «والمرسلات عرفا». Ша дуй бу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла махкашца хецна долу, дахкийтина долу. Мох буй, маххий, дукхаллин терахь махкаш. И бохург ду иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дахкийтина ду и махкаш, Ӏурфан аьлча. Диканиг хьоьхуш. аьлла маьӀна долу, диканца, дика долчунца. Делахь кхузахь дуккха Ӏеламнаха чӀагӀдинарг хӀун ду, ал-Ӏурфан аьлча мутатабиӀа, мутаталия, тӀаьхье хьалхе. Махаш АллахӀа хьахьоьцу, цул тӀаьхьа жим-жим хьахьоькху-кх и махаш. Жим-жим, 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 жим-жим. ТӀаьхье хьалхе мох хьабоху, цул тӀаьхьа шолгӀа мох боху, иштта хьадогӀу Дела иза. ТӀаьхье хьалхе хьахецна долу, дахкийтина долу махашца. Делкъа ламаз динчул тӀаьхьа дуьйна махаш, татахьарраку рияхь олу Ӏеламнаха, махаш меттах довла долу. Иштта, оцу махашца дукха пайда ма бу, цара хӀун до? Вай дӀайийна йолу хӀуманаш, церан тӀера пыльцаш, цхьаьна тӀера махашца хурма дитталахь, кхидӀа дитталахь, заза доккхучу хенахь цу дехьа, пыльца дехьа-сехьа ма кхоьхьу цара. Дукха диканаш, дукха пайданаш бу цигахь махашца. Хи чохь хӀордкеманаш долчу хенахь и махашца лела уьш. والمرسلات عرفا, тӀаьхье хьалхе, ша дахкийтина долу, ша хьахецна долу махашца дуй бу ша боху. فالعاصفات عصفا، عصفا. Хьа а хьоькхуш, догӀуш долу и махаш. فالعاصفات عصفا. الرياح شديدة الهبوب олу цара. ЧӀогӀа хьахьоькхуш долу, догӀуш долу махаш дуй, цаьрца дуй бу ша боху. والناشرات نشرا. Цхьаццаболу Ӏеламнаха кхузахь дуьйцурш махаш ду аьлла, والناشرات نشرا, стигалахь марханаш дӀасаяржош, кхачо езачуьнга дӀасакхачош аьлла. Цу чохь долу хи ма ду. И хи массо а меттехь охьада дезаш ма дай, охьада дезачуьнга и хи дӀакхачийта, махаш дохкий цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а метте оьшучу барамехь оцу махашца и хи дӀасадаржадо цо, догӀа. ДогӀа оцу марханаш чохь долу дела. Цхьаццаболу Ӏеламнаха والناشرات نشرا аьлча, маликаш ду кхузахь луурш аьлла. Цхьаболчара Къуръан ду аьлла. والناشرات نشرا, АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара вахьйи дуй, иза кхачо дезачуьнга дӀакхачош долу маликаш. Пайхамаршна тӀе дӀакхачош долу маликаш, иштта аьлла цхьаболчара. Муха далахь, мох балахь, маликаш далахь, Къуръан далахь, диканиг дахьаш, диканиг даржош дерш ду кхузахь лууш дерг. Диканиг даржош долу. Махаш далахь, маликаш далахь, Къуръан далахь. فالفارقات فرقا. Иштта и маликаш ду, цара дахьаш долу вахьйи дуй, и цунца бакъдерг, харцдерг къастош долу. Вахьйи хӀун до? Стигалара вахьйи хӀун до хьуна? ХӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара бакъ ду, хӀара харц ду. ХӀара Делан пайхамарш бу, хӀара Делан мостагӀий бу. Бакъой, харцой къастош долу, вахьйи дахьаш, хьехам бахьаш догӀуш долу маликашца. فالملقيات ذكرا. فالملقيات ذكرا. Хьехам бац иза, оха латта тӀе хьехам баржош, кхуссуш. ХӀунда Делера хьехам буй, вахьйи ду иза. عذرا أو نذرا. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен халкъана царна бух балош, бехказло хир йоцуш, ша бехказа волуш, ша шуна стигала вахьйи даийтар, шу кхоьлла а кхоьллина, шу хӀун дан дуьнен чу кхоьллина ду ша билгалдира, шу дала дезаш дуй, шу Ӏибадат дан дезаш дуй, деллачул тӀаьхьа шуна хьесап дийр ду бохуша. И хӀуманаш хӀунда дийцар? Хьехам хӀунда бира шуна? عذرا, шуна бехказло ца хилийта. Шуна дин довзийча, ша бехказа волуш. أو نذرا. Я и хьехам вахьйи хӀунда доуьйту ша, хьехам хӀунда боуьйту ша? Шуна кхерам тосуш. Ша бохург дан деза шуна. Шен муьтӀахь хила деза шуна. Хьесап хир долуш ду шуна, аша ца дахь, бохург ца дахь, Ӏазап хир ду шуна. Пайхамар ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد». Къурайшех аьлла цо Макка хьагулйина. Со шуна лазам чӀогӀа долу Ӏазап шуна хир дуй хоуьйтуш, шуна кхерам тосуш ваийтина ву шуна. Ас бохург, Делера ас бохург къобал делаш, ца дахь, дакъазло хир ю шуна. «إنما توعدون لواقع». Баккъалла оха шуна хир ду баьхнарг. И билггал хир долуш ду шуна. Дала ша де бохург аша дахь, ялсамани хир ю шуна. Аша де бохург ца дахь, жоьжахати хир ю шуна. Хьесап хир ду шуна, о дуьнен чохь паргӀатоле ма лела. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо хӀун дан кхоьллина ву хьажий, вахьйи а деший. Да АллахӀан элчанна луъург дан а деш, о дуьнен чохь чекхвала, чекх ца валахьа, жоп дала дезар ду ахьа, бекхам хир бу хьуна, Ӏазап хир ду хьуна, жоьжахати хир ю хьуна. Шуна хир ду бохуш дерг дуй, и билггал хир долуш ма ду, лавакъиӀ. Цхьамма чӀагӀдечу хенахь Ӏарбоша хӀун до? Цара инна, инна аьлла, иннама аьлла. Дуьхьа иннама цхьа хӀума услубул хьаср олу цунах. ЧӀагӀдеш, юха чу а лоцуш. Иннама туӀадун, шуна хир ду бохург тӀехьа лам даладо цара. ТӀечӀагӀдеш. Лам литтавкид. ЛавакъиӀ, дужар долуш ма ду. Ца дожийш ма яц бохург санна ду иза. И доьжча хӀун хир ду хаьий шуна боху тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аятехь. فإذا النجوم طمست. И доьжначу хенахь, къемат дӀахӀоьттинчу хенахь, седарчий дуй, церан нур дац, и дӀадер долуш ду шуна, дӀадоккхур ду шуна. ДӀадойур долуш ду шуна. ТӀамс бохург ду, иштта цхьа хӀума дӀайойий, ши метта дӀаяьккхинчу хенахь. Цхьа хӀума язйина, стёрка хьаькхна дӀаяьккхича, я горгамеца дӀаяьккхича, тӀамс олу цунах. Я цхьа латина а цхьа хӀума пластилинах йора, гӀума, шаьра ю ахьа иза. Иштта, и оккхул долу, и генахь долу, и седарчий, церан нур дуй, и дӀадаьккхинчу хенахь. Мел хаза ду, хаза ю стигал юй, цигахь буьйсанна стигал, седарчий хьакхаьччу хенахь. Хаза ма ю иза, хаза яц хьан ала йиш яц и стигал. АллахӀа ша хазйина боху иза. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Ша дуьненан стигал хазйина седарчашца. بزينة الكواكب аьлла. Цигахь долу, тайп-тайпана цигахь долу седарчашца хазйина ша боху. فإذا النجوم طمست, и седарчий, церан хьабогӀуш долу, церан хьадогӀуш долу нур, церан хьалуш долу серло дӀаяьккхинчу хенахь. وإذا السماء فرجت, и стигал ятӀинчу хенахь. Вукху аяташкахь: وإذا السماء انشقت, стигал яьдчу хенахь. وإذا السماء انفطرت, яьдчу хенахь, тайп-тайпана, شقت, йикъелча, яккхачу хенахь, ятӀинчу хенахь. Стигал, وإذا السماء فرجت, ятӀар цхьацца меттигехь ма ду, хьакха озийна хьайоккхур ю аьлла деана ду иза. Йоькъур ю аьлла, маликаш охьадуьйсур ду цу чухула. وفتحت السماء فكانت أبوابا. Стиг хьаийлина, неӀарш санна хир ю уьш маликаш охьадуьйсучу хенахь. وإذا الجبال نسفت. Лаьмнаш дац, уьш ша шайн хьа а даьхна, Ӏеламнаха боху, тӀехулахь долчу кхин а лаьтта боху, кхин а бухахь генахь ду боху церан. Церан бухале ехо ю боху тӀехулачул а. أوتاد, гӀарчӀ луьйна дега ца дега дӀахӀоттийна ма ду уьш. أقلعت ودكت وجعلت هباء منثورا олу Ӏеламнаха. Шайн долчу хьа а даьхна, цул тӀаьхьа ата а аьттина, массо а аяташна тӀе ودكت الجبال دكا. Лаьмнаш аьттачу хенахь. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا. Хьоьга хоьтту цара лаьмнашах лаьцна. Ахьа ала, АллахӀа уьш ينسفها, чан санна дӀадохур ду уьш. كالعهن المنفوش, къаьжбина болу тӀаргӀа санна уьш хилчу хенахь. يوم تمر السماء, стигал лелайолчу хенахь. Доцца аьлча, и латташ, и оккхул чӀогӀа долу, и лаьмнаш хьа а даьхна, юха ата а аьтта, цул тӀаьхьа чан йина уьш дӀаяздаьхначу хенахь. وإذا الرسل أقتت. Пайхамарш буй Дала бахкийна болу. Царна уьш гуллур болу хан юй, и билгалъяьккхича, и хан тоьхча. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: لأي يوم أجلت. И пайхамарш, ша болу пайхамарш вовшах тухур болу де мича денна дӀатеттина ду? Муьлхачу хенахь хир ду и де, уьш вовшах тухур болуш? ХӀун дан тухуш бу уьш вовшах? ДӀа хӀунда теттина церан вовшах кхетар болу хан, и де дӀа хӀунда теттина? ليوم الفصل. Къастам бийр болу де дуй, оцу денна дӀатеттина бу-кх. АллахӀа шен халкъана юкъахь хьукам дина, бекхам бина, царна йист йоккхур йолу де ду-кх, харцверг харцо, бакъверг бакъо. ХӀара ялсамани чу боьлхуш берш бу, жоьжахати чу боьлхуш берш бу. ХӀорш АллахӀ реза волу тоба ю, АллахӀ оьгӀаздехна йолу тоба ю. ХӀокхо хӀара зуламхой бу, хӀорш Делан гергара нах бу. ХӀокхо массарна юкъе маӀаш йоцуш болу, маӀаш йолу ка буй цо, уьстагӀ буй цо, маӀаш йоцучунна тоьхна долу маӀаш оцу нахана йист йоккхур ю. ТӀаккха дала деза вай жоп. Тахана хьо хецна лелаш ву тахана, АллахӀ сиха ма вац. Хьалим ма ву, сиха воцург ма ву, собар верг ма ву. Массо а хӀума шен тоьхна хан ю цунна. Къастам бийр бу. Нахана юкъахь вовшах йист йоккхур йолу и ду и къемат де. «وما أدراك ما يوم الفصل», тӀаккха боху цо, и къемат де дац, иза даздеш. Иза хала де дуй хьуна хоуьйтуш, хьуна кхерам тосуш, «وما أدراك ما يوم الفصل». Хьуна хьан дуьйцур ду, я Мухьаммад, я хьуна хьан хаийтина, иза къастам бийр болу и де дуй, и къемат де, и хӀун бохург ду, и маца хир ду? ХӀун ду и дан? «ويل يومئذ للمكذبين». Ма дакъазло ю-кх, ма хӀаллакьхилар ду-кх, ма бохам бу-кх, ма сингаттам бу-кх. Оцу дийнахьа Делан дин, Делан Къуръан, Дала бахкийна волу пайхамарш харц беш болу нах буй царна ца тешаш болу. Харцдерг дуьйцуш ву. Я цо дине къобал ца до цо. Динца бала бац цунна. Букъ туху цо. Ахь дин дийцича, хьехам бийцича хенахь, хьо ваша ца веш иза. Хьо валахь цигара, вахана веана цхьа а вацара цигара. Оцу нахана дин харцдеш болу нах буй, Делан дош харцдеш болу нах, Делан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ваийтина элча харцвеш волу нахана ма дакъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма сингаттам бу-кх. Вайла боху жоьжахати чохь цхьа тогӀа ю баха. Ша жоьжахати кхуьйр боху цунах. Уггар чӀогӀа Ӏазап деш йолу меттиг. Цхьаболчара дакъазло хилар бохург ду аьлла. Мухха делахь а дакъазло ю-кх, сингаттам бу-кх. Оха тӀехь тахана тоам бийр бу вай. Лекха волчу АллахӀа хӀара Къуръан дешар лойла вайна, дийнахь, буса. Кхунах кхетар лойла вайна. Кхунах кхаьччул тӀаьхьа, кхунах вайна билгалдаьлла Ӏилманца Ӏамал яр а лойла вайна. ХӀара Къуръан доьшуш дахар лойла вайна, хӀара Къуръан доьшуш далар а лойла вайна, хӀара Къуръан доьшуш къематдийнахь гӀовта а дойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Хаттарш, хаттаршна жоьпаш лур ду вай. Цхьацца вайн нахана юкъахь даьржина Instagram чохь, Instagram агӀонаш тӀехь цхьа цомгуш, заьӀап нах, цхьа жимма хьекъална эшна нах, уьш снимать беш, уьш дӀасакхуьйсуш, царах боьлуш, царах болх бина лелар динехь муха ду, и иштта нахе хӀун эр ду? بسم الله الرحمن الرحيم. Стаг, цомгуш волу стаг гича, АллахӀна хастам бан беза, АллахӀна шукар деш, сужуд дан а мегар ду, цунна уллехь ца деш. АллахӀна шукар, хьайна АллахӀ могушалла яларна, хьайн хьекъална даларна, ниӀматашна шукар дар царна сов долуш ду. Шукар ца дар царна дӀадовлуш ду уьш. Цомгуш болу нах царах белар, хӀун дуьйцу цара белара, церан самукъадоккху бохуш а дуьйцу цхьаболчара, иза нийса дац цхьана агӀора. Йо, царна реклама шайта бохуш, цара уьш хьаш болчу бахка бой. Иза мухха доцу дезаш дац и хӀума, нийса дац и хӀума. Цомгуш волу стаг волчу гинчхьана хӀун дан деза вайна аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дан деза. Цунна доӀа дан деза, АллахӀна хастам бан беза хьо оцу лазарх хьалхаваьккхина. Вела ца веза, кхарда а ца веза, уьш ма гӀарабаха а ца беза. والله تعالى أعلم وأحكم. Зудаберо жима цӀармат йоцуш, юьхь тӀе хӀума хьакха мегий? Зудабер ара йолуш, зудабер йоӀ ялахь, зудабер далахь а, цунна ламаз фарз тӀедогӀуш долу хан цунна тӀекхаьчча, йоккха зуда лоруш ю иза. ШарӀангахь ша долу, ша болу бехкамаш тӀебогӀуш цунна. Ламаз деш долу хан цунна тӀеэцча. ТӀаккха зуда кечъелла ара яла мегаш дац. Жима хьакхна, жима, кӀезиге да дац, цхьа хӀума хьакха, юьхь тӀе хӀума хьокхуш яц. Зуда кечлуш, чохь кечъяла мегар ду. Маре ялахь шен майрачунна кечлур ю, чохь ялахь шен тӀехь хаза лела, шен лахь кечъяла хӀума дац. Амма нехан боьрша нана юкъа йолуш кечъелла ара яла мегаш дац. ХӀунда аьлча зударшка цхьа а бахьана доцуш, зударшка хьажа мегаш дац. Цхьа а бахьана доцуш. Бахьана долуш, ялош гӀертачу хенахь хуьлийла, я йохка-оьцучу хенахь хуьлийла хьо цуьнга хьажар. Я хьукам дечу хенахь къеда волчохь хуьлийла иза. Иштта цхьа а бахьана долуш, Абу ШуджаӀ жайна чохь ду-кх иза, вай дайшкахь дуьйна доьшуш хьадолу фикъхӀ жайна чохь да. «والنظر إلى الأجنبية بغير حاجة غير جائز», аьлла. Нехан зудчуьнга цхьа а хьашт доцуш хьажа мегаш дац аьлла. والله تعالى أعلم وأحكم. Садакъа шен нанна даларх лацийла цхьа, шен нанна далар сагӀа дуй? СагӀа уггар гергарчунна хьалха а долуш ду далар. Деца-ненаца ахь сагӀа дала, деца-ненан сагӀа лучул а, деца-ненан сагӀа а ца, совгӀат дала деза деца-ненаца. СагӀа далара, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сагӀа дохуш ца хилла-кх, хӀунда ца до аьлча, Ӏеламнаха: «الصدقة من أوساخ الناس». Нах шайн даьхни цӀандешна луш ма дуй, закат делахь, кхидерг делахь. СагӀа лучу хенахь нах шайн даьхни дуй, беркат хилийта цӀандеш луш ду цара иза. Цундела хӀонс йохуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна гергарчу нахана. Юха закат тӀера, вайн ма-хаъара, закат бохург ду файъ, хӀонс тӀера, файъан тӀера царна дохуш ду. Ткъа заката, вай ма-аллара, ذوي القربى, царна заката иштта дохуш ду. А дай-нанна сагӀа дала, «أنت ومالك لأبيك», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тӀе а веана цо аьллачу хенахь, сан дас шегара иштта ахча хьаоьцу шегара аьлла, ахчанаш хьаий, даьхни хьаийдо шегара аьлча. Пайхамар муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنت ومالك لأبيك», хьо, хьан даьхни хьан ден ду аьлла. СагӀа даллалц Ӏан везаш вац ден-нанна, ден-нанна шадерг дӀадала дезаш ду. Дай-наний дуй, царна шайх Мухьаммад Мухтар Шинкъитис олура, Дала Ӏалаш войла иза, Мединатехь воккха факъихӀ ву-кх иза. Иза цуьнан да вара, иштта хилла воккха Ӏелам стаг. Дас-нанас хьоьгара хӀума ехча ахь луш валахьа, хьо деца-ненаца вон хуьлуш верг ву хьуна аьлла. Хьоьгара хӀума еха хьол тӀе далийта дезаш дац дай-наний. Хьалхе царна латто дезаш верг ву хьо. Хьо латтош валахь бен, хьо барр лил валидайн, деца-ненаца дика хилара, цара хӀума доьхучу хьоле тӀе уьш бовлийта безаш вац. И бовлийтиний ахь хьоьгара цхьа хӀума доьхучу хьоле тӀе, хьо деца-ненаца дика ца хилла ву хьуна аьлла. Иза иштта хила мегар дац. И сагӀа ло бохуш. СагӀа ло нахана луш ду, хьан даьхни цӀандан луш ду хьан иза. Мискачу стагана царна луш ду хьан иза. Хьайн дай-наний пекъар даккха, пекъар миска ду аьлла луш ду хьан царна. Сан совгӀат дӀало шадерг. Латтанехьа царна шадерг. والله تعالى أعلم وأحكم. Ассаламу Ӏалайкум. Зудчун стагана чу безаман жин олу цунах. Иза а даьлла, развод йинехь стаг хьераваьлла чу жин даьлла. И развод лоруш юй? Лорур яц дера, чу жин даьлла, цо хӀуъа юьйцу, цуьнга хьекъал дӀадахана бохург ма дуй иза. Оцу меттехь лорур яц. رفع القلم عن الثلاثة, кхаанна тӀера къолам хьалаайбина бу. Царна юкъера: وعن المجنون, аса кхаанах цхьа ву, عن المجنون حتى يفيق. Чу коьртана галваьлларг, мажнун аьлча, чу жин даьлларг а лоруш ву, хьекъал дӀадаханарг. Я Ӏовдалваьлларг а лоруш ду, меттаваллалц. Меттаваллалца цо аьлларг цхьа а шарӀангахь жоп оьцуш дац. والله تعالى أعلم وأحكم. Со жима волуш дуккха хьалха цхьа декхар дара сан и айса. ДӀаделла я делла точно ца хаьа суна. ХӀинца и туьканаш дӀаяьхна дукха хан ю, ас хӀун дича багӀалла хир дара, хьанна дала деза ас и? Хьайна мел ду и билггал хьайна хаахь, иштта хьажа мегар ду, иштта эцу меттехь туька йолуш сан нах бара, эцу меттехь сан и дара аьлла тӀекхуьу хьожур ву, илла-билла тӀекхуьуш вацахь, и даьхни фи, иштта сагӀина дала мегар ду иза. Мацца и цхьа хьан вагӀахь, цунна юха дӀадала дезар ду иза. Декхар иштта тӀе долуш дац атта. Делахь сагӀина далур ду иза. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Цхьа хаттар дара сан. Зуда цомгуш хилла, кхин бахьана доцуш йитина волу хӀусамдена къа хуьлий цунах? Цомгуш ю аьлла йитиний? Цомгуш ю аьлла йитина, кхин бахьана дац. Йита стага цхьа бахьана доцуш зуда йитар хьукам хӀун ду аьлча, зуда йитар мубахь ду хьукам. Мегаш ду зуда йитар. Бахьана даьлча йитар-м цхьа хӀума дуьйцуш дац цигахь. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج, аша цхьа зуда дӀа а яхийтина, цунна бетта кхин зуда шу яло гӀерташ делахь, Ӏеламнаха цига тафсирехь, من غير نشوز олу-кх цара, хьуна шуна Ӏеса хила а йоцуш, цуьнга даьлла хӀума а доцуш бохург ду-кх иза. Йитта йиш елахь, юьтуш елахь аьлла. وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا аьлла. Аша дуккха даьхни царна деллахь махӀаран, хьан ма эцалаш аьлла. МахӀар хьан ца эцча, иза аят ду-кх, аятехь деана ду-кх иза иштта. Зуда йита йиш йолуш ву стаг. Цуьнгара хӀума даьллахь, бахьана даьллахь, иза йитар вай дуьйцуш дац. ХӀума ца даьлча, йита йиш йолуш ву. Делахь а иза йита еза бохург дац иза. Иза бохург дац. Хьукам, шарӀангахь хьукам билгал ца дича ца долу, цхьаболчара макрух ду аьлла зуда йитар, даьлла хӀума а доцуш зуда йитар нежелательно ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Дукхачара нежелательно ду аьлла, цхьаболчара мубахь ду аьлла. Амма иза дика лоруш дац. Иза иштта долу хӀуманна тӀехь стага цомгуш яра аьлла, иштта зуда ма-хуьллу ца йита хьажа веза иза. Шегахь жима аьтту балахь. Амма стаг тайп-тайпана йита шарӀо хӀунда магийна йита? Хьоьгахь стагана шен зуда оьшу, зуда хӀунда оьшу аьлла, кхин зуда яла аьтту бац цунна. Цомгуш зуда ю цуьнгахь, и ши зуда кхаба йиш яц, иштта и санна масал ду иза Къуръан чохь далийна. Йита йиш ю цунна, йита йиш ю цунна. Амма волехь дерг йита а ца юьтуш, и кхаба а кхобуш, и латта а еш, хьан кхин цхьа зуда оьшуш хьал далахь, кхиниг яьлча гӀолехь дерг ду. Амма кхин цхьаъ яьлла хьо таро яцахь, ши зуда кхаба таро яцахь, йита мега аьлча шарӀанга йита магадо. Амма гӀолехь дерг дац, гӀолехь дерг и латтар ду. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Цхьа хаттар дара, ставкаш яр хьарам дуй, чу ахча ца дуьллуш, цу чохь бесплатно луш долу ахчана еш йолу ставка хьарам юй, накъостан кхето дог-ойла яр-кх жоп делча. Кхийтира? Хаттар. Еш цхьа ставка йоцуш. Приложение скачать йо ахь церан, цара хьуна дуьххьара ставкаш шайгара цхьа ахча ло. Доцца дича заманить йоь шайга. И цара муха далахь, цара делла далахь, мича далахь, шарӀангахьа ахь цхьа ставкин правила ю хьуна. Муьлхха кӀезиг далахь цхьа сом бен дац ахь иза. Хьуна цунах пайда хила а мегаш, зе хила а мегаш дуй, иза азарт лоруш ю, шарӀангахь мегаш дац иза. А ставкаш цара делла ма дуй хьуна иза. Цара делла ма дуй хьуна иза. И цара делли, хьан довла долу иза. ТӀаккха ахь ставка йина, хьо уже ахча ставка йина, и цхьа ду. ШолгӀа. Кхин цхьа хӀума дац. Иджтанибу, гена довла царна аьлла АллахӀа. إنما الخمر والميسر والأزلام والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Къаьркъий, идолший, азартный играший, азартий, юкъа уьш цара хуьлуш долу иштта къидахь олу цара цунах, цу хенахь иштта хилла-кх иза, ласта йой, секх белларг, боций бехий, ну, юкъа иза. И шадерг а رجس من الشيطان. Иза шайтӀанара боьхалла ю шуна, فاجتنبوه, гена довла цунна аьлла. Хьо цу чу ваха йиш йолуш вац хьо. ШарӀо цу чу а ма во боху хьоьга. Иза уггар чӀогӀа соьга цхьаммо аьлла, наркоманел чӀогӀа зависимость хуьлуш хӀума ду аьлла. Иза ставкаш яр. Доккха ду шуна, даккхий къинош ду шуна, мегар дац шуна цу йисте ваха. АллахӀа Ӏалашдойла. Ассаламу Ӏалайкум. Сих-сиха тӀуьскаш дахар хавариджийн сифат ду бохучун бух буй? Цу хенахь, асхьабаш болчу заманчохь цара дохуш, тӀускаш лелош хилла цара массо а хенахь. Массо а хенахь тӀускаш лелош хилла цара. Цу хенахь аьлла Ӏеламнаха, меш хьала ца йоцуш, массо а хенахь тӀускаш бахар, пайхамар асхьабаший, церан Ӏадат ца хилла боху, цара лелош ца хилла боху иза. Иза хаваридж деш хилла боху. Ахьлу бидӀах хьакхаьчча хила везаш ву. ХӀинца хаваридж тӀускаш боху аьлла хӀума дац. ХӀинца-м хаваридж еха меш йолуш а хила йиш йолуш бу. Я обычно хила йиш йолуш бу. И такфираш деш бу нахана, оьшучохь, ца оьшучохь, догӀучохь, ца догӀучохь. Амма иштта и хьал далахь а, постоянно меш дӀаяьржар дезаш дац. Асхьабаш хӀун деш, цхьаболу сахьабашка деана ду Анасигара, меш хьал массуза йолу Ӏумрат дан воьдура иза. И шен цхьа бахьана воьдуш ма вуй цига Ӏумрат дан. Шен къинойх цӀанвала. العمرة إلى عمرة كفارة لما بينهما. Ӏумрат дера, Ӏумрат, цхьа Ӏумрат дера. Цул тӀаьхьа кхиниг дац, цу шинна юкъахь долу къиношна гечдина хьуна. ما اجتنبت الكبائر аьлла а деана ду. Лакхий къиношна генваьлча, кегий къиношна гечдеш ду аьлла. Иштта цхьа гӀуллакхана боккхуш и бацахь, стабильно тӀускаш бахар иза дезаш дац. МакрухӀ ду, нежелательно ду, والله تعالى أعلم. Шен майрачух куьг кхетча ламаз духий? Вай иза дуккха дийцина, духий ца духий аьлла хьал дуьйна къовсам болуш хьадогӀуш ду, и делахь а асхьабаш юкъахь дуьйна хилла и къовсам. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь иза духуш ду. ТӀаккха вай махкахь иза массо а хенахь лелларг а, лелаш дерг а ШафиӀи мазхӀаб хилча, иза духийча гӀолехь ду. والله تعالى أعلم. Сан доттагӀий ваша цхьана йоӀаца общаться деш ву. Ну, и йоӀ вон лелаш юй, хаа боху шена. Ас и дӀааьлча со нийса юй? ДӀааьлча, нийса ду дера. И кӀант ларуш ма ю хьо, диканиг де, вониг ма де аьлла дезаш ма дуй вай. ТӀаккха иза, кхана цунна цхьа боккха, йоккха йоӀаржа йогӀур йолуш хӀуманаш ма ду уьш. Стага «ولا تقربوا الزنا», зина герга ма гӀо ма аьлли вайга. ТӀаккха цунах фахьиша олу цунах, боьхалла ю и зина. Цо эхь тӀе ду, массарна тӀе эхь доуьйту дела. Зудчун цӀерачарна, гергарчарна, цунах кхетта волчарна, массарна тӀе эхь догӀу дела. Дера дац, ала дезаш ду-кх, цуьнан йишига дӀааьлча гӀолехь ду. Ала деза. والله تعالى أعلم. Мой двоюродный брат занял у меня 2000... Мой двоюродный брат занял у меня в 2004 году денег 2000 долларов. По какому курсу он должен вернуть? По курсу золота или как? В основе ахча, даьккхина долу ахча дуй, даьккхина долу ахча дӀаделлачарна ваьлла иза. Дукхахболчу Ӏеламнаха иштта аьлла. Ахьа доккхучу хенахь долу ахча дац, и дӀаделлачарна ваьлла иза. В основе иштта ду цуьнан хьукам, дукхахболчу Ӏеламнаха иштта аьлла. Цхьаццаболчара мах аьлла. Цунна условица дина дацахь. Хьажал, ахча Ас окхунах, масала, 10 кила жижиг йогӀу хьуна кхунах, я 20 грамм деши догӀу хьуна, суна хӀара мах безар бу хьуна аьлли, тӀаккха барт бинчу тӀехь чекхдовла деза. Иза аьлла а доцуш, цо ахча деллехьа, ахча делла, и дӀаделла долу ахча дӀаделлачохь ваьлла боху дукхахболу Ӏеламнах. Делахь а цхьана Ӏеламнехан иштта мазхӀаб ду, цхьаболчара мах юхабала беза боху. Абу Хьанифат мазхӀабехь болчара ду бохуш ву со. Цхьаболчу Ӏеламнаха цара чӀогӀа юкъера маьӀна даьккхина, и суна нийсонан чӀогӀа гергара хета. И цу шиннах йолу мах разница, третий частех сов хийцаелли иза. Третий частех сов хийцаеллехь, тӀаккха цара барт бича гӀолехь ду, сурхь йича гӀолехь ду боху цара. Масалан, цхьана хенахьа 100 доллар 3000 дара. ХӀинца 100 доллар 7000 ду-кх. Не только третья часть, нийса наполовину хийцаделла кхидӀа. Иштта меттехь хӀун ду? И 3000 хьала ваха дӀадала дезаш ву цунна. Цул йолу и разница шина декъе еккъча, цунах сулхь, ва сулхьу хайр аьлла. Йолу разница и шина юкъа дӀасакхоьссича цу шинна. Иза гӀолехь дерг ду. Оцо хьуна долг деллера аьлла, оцу стагана зе хила дезаш ма дац и. Ахь шен хенахь дӀа ма ца делла ахь иза. Цунна бехк ма бац и, хьуна цо гӀо ма дина, гӀуллакх ма дина. Хьо хьевелла. Ахь шен хенахь дӀаделлехьара, хьоьга цхьаммо ма эр ма дацара. Дукхахболу Ӏеламнах ахь хьаэцна дерг юхадала деза боху цара. Цхьаболчара. Делахь а вукхара вай бохург чӀогӀа тидаме ду. Третий частех сов и хийцаделлехьа, эцциг юха хьала ваха дӀалуш ду хьан, и йолу разница юй цигахь, йолу разница. Масалан, 3000 доьхура, рублей доьхура цхьана хенахь, хӀинца 10 000 доьху. 3000 дӀало ахь, дисина долу мел дарий, 7000 юкъал доькъа, шаьшшинна доькъа дӀасакхуссуш шиммо. Иштта дича гӀолехь хила там бу. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Эцна долу декхар кхаа декъе декъа а даьккхий, кхаа декъе декъа а даьккхий, кхоалгӀа дакъал сов даьллехь бохург ду. Мах цунна сов баьллехь бохург ду аса. Например, цхьа мах, ас боху, ас масал далийра хьоьга. Цхьа хенахь 100 доллар 3000 рублей доьхура. Цхьа хенахь. ХӀинца 100 доллар хӀун доьху? ХӀинца 100 долларх, например, 8000 доьху. И мел сов даьлла? Иза шозза сов даьлла ма ца Ӏа иза? Шозза сов даьллехьара ма, 6000 хир дара иза. Цара хӀун боху? Третий часть, цунна мах, третий частел сов даьллехьара, сулусел кхин а сов даьллехьара боху цара иза. Цунна мах буй, например, общий болу мах, например, окхуна 100 доллар дуй, общий болу мах бац. Цунна тӀекхеттиг буй, третий частел сов тӀекхетий цунна разница. ТӀаккха барт бе боху цара. Кхузахь 8000 хьадаьлла, не только третья часть, половина, больше половины сов даьлла иза. Эс меттахь тӀаккха иза ахча деллачун зе ма ду хуьлуш. Хьуна гӀуллакх ма деллера цо. ГӀуллакх, тӀаккха цунна хӀинца, тӀаккха цунна дӀа а даьлла, 100 доллар юха, цхьа хенахь 100 долларх цуьнга шорта хӀума эцалора. ХӀинца ахь цунна вахана 100 доллар дӀаделча, масалан, боху, мах хийцабеллачул тӀаьхьа. 3000 рублей ахь цунна дӀаделча, масалан, цунна хӀинца хӀума ца йогӀу цунах. Цхьа хенахь 100 доллар дара иза. Тахана 10 доллар бен дац иза. 10, 20 доллар бен дац иза. Цунна зе ца хилийта иштта аьлла цара. Ассаламу Ӏалайкум. Сайн хӀусамдена тӀера хьаьж, Ӏумрат дайта мегий ас, цунна дика хир дуй и, иза дайтича, дӀаваьлла волчу вахтара? Хир ду дера, ахь цунна тӀера дайтахь, и цунна хьаьж хир ду, Ӏумрат хир ду, цунна ял а хир ю. Доккха хӀума ду ахь цунна деш дерг. Хьаьж дина санна, хьаьж дечу стагана массо а къинош цӀанлой хьан воккху, ахь цунна тӀера дайтахь. Оцу стагана хьаьж дина санна полностью ял хуьлуш ю, хьуна а ял хуьлуш ду, хьан ял кӀезлуш а яц цигахь. АллахӀ массарна иштта сагатдеш хӀусамнана хуьлуьйтийла. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.